Nir malä kɛ nhiam, banɛ ruac kɛ kui̱ Yaw Yaw kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn cikɛ jɛ kɛ jɛ kɛnɛ kuäär ni Salva Kiir Mayardit rɛy wec kä Juba. Ɛn Yaw Yaw cɛ rɔɔdɛ mat kumɛ SPLM-IO kɛ kɔr gua̱th ɛn pay wä. Cɛ jiɛn kɛ SPLM-IG. Kɛn kɔn wä rɛy ruac ɛmɛ kɛ jɛn gua̱th mi dee jiök ɛn ɣöö ji̱n mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä Nuer Online TV deri subscribe. Kä deri jɛ nyuak bä kɛ naath tin kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛr tin ba nööŋ kɛ thok nɛɛni ti naath dee kɛn cua mal a cu guäthni tin go̱r kɔn kɛn ɣöö dee kɛ ɣöö thi̱n. Ɛn lɛr ban liŋɛ cɛ tha̱a̱ny nɛnɛ cɛ SPLM-IO Yaw Yaw. Yaw Yaw ram dan ɛn wut Murleni cɛ jɛ kɛnɛ kuäär Kiir. Kä jɛn cɛ jiɛn kä buɔ̱n dan ɛn thiee kɛ Kiir ala SPLM-IG. Banɛ ruac mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl ɛn walɛ ɛ cäŋ kɛ 20 kä pay 4 ruɔ̱n 2024. Ban lɛr banɛ jɛ cu liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Dee yɛn nɛn kä thurɛ ɛn ɣöö tɛth lɔcdɛ Salva Kiir cu mɛn ni Yaw Yaw bä. Kä ca jɛ woc ɛ Salva Kiir Mayardit kä kuɛɛri ci kɛn a lat kɛnɛ Salva Kiir Mayardit ɛn Yaw Yaw. Ban jɛ kulɛ liŋ kɛɛl ɛ gua̱thdiɛn jɛ kɛ thi̱n ɔ kiɛ ŋu mi cɔɔdɛ la̱a̱t bi kɔn cu liŋ kɛɛl. Ca lat ni gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ni ɣöö ci wut Murleni ni Yaw Yaw cɛ wä jɛ kɛnɛ kuäär ni Kiir Mayardit kɛ kɔr kä mi cɛ tekɛ mi cɛ lo̱k kɛ SPLM-IG. Cuɛ kulɛ jiɛn kɛ SPLM-IG cuɛ wä kä buɔ̱n Doctor Riek Machar Teny kɛ SPLM-IO. Honorable David Yaw Yaw mi cikɛ ji̱ kɛn kuäär in di̱i̱t ni Salva Kiir Mayardit ɔ, gua̱a̱th mi ca lat ɛn ɣöö cɛ bok cɛ jɛ wä pat thi̱n la bok ŋuɔ̱ni kɛnɛ gua̱a̱th ŋa̱rɛ ji̱ Greater Pibor Administrative Area kɛ kui̱ kua̱r dan ca kuany kiɛ mɛn ca kui̱ny kä. Kuäär in pay kuany cɔal Honorable Gola Boyo Gola kä Juba kɛ kɔr gua̱a̱th in pay wä. Ca lat ɛn ɣöö cikɛ rɔ kuäk ɛlɔ̱ŋ kiɛ cikɛ jek ɛlɔ̱ŋ kɛ tɛth luaac mi di̱i̱t kɛnɛ kuäär ni Salva Kiir Mayardit, ca jɛ kuɛn inɔnɔ. Honorable David Yaw Yaw payɛ jiɛn kä buɔ̱n SPLM-IG cikɛ mɛn ŋäc kɔnɛ. Cɛ rɔɔdɛ mat kä buɔ̱n SPLM-IO min bo̱o̱th kɛ kuäär in jol kiɛ kuäär in guur ni Doctor Riek Machar Teny Dhurgon. Ce̱tkɛ mɛn ŋa̱c kɛnɛ wen. Ci Yaw Yaw cɛ wä jek kɛnɛ Salva Kiir Mayardit kä ci lɔc Salva Kiir Mayardit cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ko cɛ lɛ jiɛn, cɛ lɛ wä kɛ SPLM-IO gua̱th ëëdan ca tuŋ diaal ca kɛ töl, ko thil gua̱th dee lɛ wä thi̱n. Ɛn tɛmɛ cɛ lɛ wä kä kumɛ SPLM-IO ko bi kɛn lɛ wä lɛt kɛɛl, ko guic jɛ gua̱n wä SPLM-IO buɔ̱n mi gɔaa mi nyuɔth cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ko duɔ̱ɔ̱p i̱ jiɛn kɛ puɔ̱nydɛ Yaw Yaw jiɛn ko jɛn ci Kiir cɛ kɛn la Kiir Mayardit, thilɛ ti gɔw ti lätdɛ ti dee mal dee jɛ nuŋ. Ni ram min tekä buɔ̱n SPLM-IO ni Doctor Riek Machar Teny Dhurgon, a jɛ ram min dan ɛn dee mal dee jɛ nuŋ rɛy wec kä South Sudan. A jɛn duɔ̱ɔ̱p i̱ dan i̱ jiɛn ɛ jɛ ko jɛn ca kuäär i̱ dan i̱ ci kɛn lat kɛn Salva Kiir Mayardit ka̱n ɛ kamɛ. Nɔmɔ ɛ jɛn lɛ dan i̱ liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram ji̱ dit kä jɛn channel mɛ di jiök ni ɣöö ji̱n nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr ti̱ti̱ bi kɛn kula cu guäthni tin go̱r kɔn kɛn ɣöö dee kɛ ɣöö thi̱n. Bia tekɛ mal. Bye bye.